Junta, building better Africa. Takubweretserani nkhani ziwiri zitatu zimene zikuthamanga pa ground mdziko mwathu muno. Ndipo nkhani yoyamba tikufuna tikudziwitseni kuti kuli mkulu wina amene amazitcha kuti ayi iwowa ali ndi timu lawo lomenyera ufulu a Malawi, tikukambayi ndi Trapence, yemwe anasinthana ndi Timothy Mtambo uja, Antambo atangovomereza kukhala ndi chipani chawo ndipo nkutsikimiza kuti iwowa ayimirira nawo. Kunalowa mkulu wina ake kuti Trapence, ndipo a Trapence ndikunena pano alikalikili kukambisana ndi mabungwe ena amene ali aku dziko la Norway. Ndikukamba dziko la Norway komwe uko amene amatchedwanso kuti the Vikings. Iwowa nkhani imene akukambisana kumeneko ndiyokhudzana ndi transgender, kapena kuti anzathu awa amene amapanga zamabi zokwatirana okazi okhaokha kapena kuti amuna okhaokha. A Trapence akupanga zimenezi kuti ayi abwerese ndithu kumalawi kuno zizichitika. Sizokhazo nkhani inanso imene yangotipeza kumene Alfred Gangata tikukamba pano ndi a Minister of Sports, amene akumaona zamasewero komanso zachikhalidwe. Ndiwowa apapa zungoonetsera kuti mu miyezi 4 Gangata akhala ndithu a minister amagawa okwana 3. Ndikupasidwa nduna uwu nkusinthidwa, ndikudzapasidwanso wina nkusinthidwa, apanso awapasawina. Sikudziwa kuti umene unso awasintha kodi nanga nchifukwa chani akusinthidwa. Nkhani inanso imene tinayo kamwakamwa zangodziwikiratu nena kuti mdziko lathu lino la Malawi ndi dziko lokhalo limene kuyambira mu ulamuliro wa Abakiri Muluzi makamaka teremu yawo yachiwiri ndi amenenso anayamba kukhulana ndi vice president wawo. Ndikukamba izi kuti panopa mukhoza kutsikimiza kunena kuti mu ofesi ya maejeni ansa chimenewo akugwira ndithu mu ofesi mwawo ndi monga vice president basi, komanso ngalani ndi ntchito zina zochita zitengerano kuti a president awatuma kuti ndi kuti akagwire ntchito. Kupanda kutero ndekuti iwowa akhala ali malo amodzi basi kumangodikira president awauze kuti ayi pitani kwakuti, chifukwa iwowa anazapasa ndithu mphamvu kuti ayi adzigwira ntchito limodzi ndi a Dodma, anzathu awo amene amaona za ngozi zodzamwa dzidzidzi. Koma tikukamba pano January yemwe uno a president Professor Arthur Peter Mutharika anatenga ndithu mphamvu zimenezo, ndipo tikukamba pano zili mu ofesi mwawo akugwiritsa ntchito okha. Maejeni ansa mu ofesi mwawo akungokhalamo monga vice president. Ndipo nkhani yathu yomaliza imene tikufuna kukambirana pano ndiyokhudzana ndi Mademo amene akutamanga ndithu. Dzulo kunali Mademo Mulimbi, lero linonso kuli Mademo ndithu kuzomba. Anthu ochita mabizinesi akudandaula nkhani yokhudzana ndi misonkho. Taona ndithu zima diski ndi zofotokoza zinthu zambirimbiri kudandaula nkhani yake yokhudzana ndi misonkho imeneyi. Koma funso langa nkumati boma langokhala miyezi 4 tayamba kale opanga Mademo, tsono kuti athere chakawo tiyenda bwanji? So now tiyeni tipitilize ndithu mwa tsatanetsatane nkhani imodzimodzi. Tikukamba pano timakamba kuti a Trapence akukambirana ndi bungwe lina la komwe ku Norway nkhani yake kuti mdziko muno tikhale ndi mathanyula, kuti mathanyula adzipasidwa ufulu, anzathu opanga za ugay, gulu lachi na Tamia lesbian ndi ena achina mati electricity zodziwa nokhawo. Akuti anthu amene achawa achina antitiwa acha adzipasidwa ulemu wawo monga iwowo opanga za ugay kapena lesbian. Komano dziko lathu ngati la Malawi mmene lili kulilira loleza anthu amene wawa adzipanga zimenezizi.
kusonyeza kuti azungu akutilamulabe mpaka liti. Kuti mesa timakamba kuti mdziko lathu lino tinalandira ufulu, nanga ufulu wathu uli kuti. Nanga chifukwa chani azungu akadabwerabe mazatikakamiza kuti ayi tigwirebe ntchito zomwe iwo wakufuna. Ngati boma lapita kukapempha chithandizo, ngati sakufuna nacho chithandizo ndi bwino azingokana, kusiyana ndi kuti azitilamula kuti ayi kumalawiko ngati mukufuna zakuti mugwetse kwacha, kumalawiko ngati mukufuna zakuti muvomereze mageyi. Ukoko nde sikukhala, ukoko nde sinchilidwa bwino. Feyo ngati dziko tikuyenera kuchilimika, tikuyenera kulimba mtima, inde tikudalira kupempha, koma tikhoza kusaka njira zina zoti tizipanga zimene zingathe kutibweresera ndalama ya tsiku ndi tsiku, kusiyana ndi kuti tizikhala umadalirabe azungu. Namatilamula zinthu zopusa, zinthu zosakhala bwino. So tipite pa nkhani ina ya Africa Gangata. Africa Gangata ndi mnyamata ndithu. Nyamata ikhayo amene kwa ineyo ndimamuona kuti ayi ndolimbikira kwambiri ndi amandilimbikitsanso nane ndimalimba mtima ndikamamuona, komanso ndikamawerenga nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi success yake. Mbuyomu anadzapasidwa ndithu Minister of State. Komano ntchito yake kwenikweni palibe mmalawi amene angandiuze kuti wayonapo ntchito imene Gangata amagwira, kapena kuti angaloze kuti Gangata apangapo chani pa ntchito ngati imeneyo yokhudzana ndi Minister of State. So kwenikweni ankangokhala. So mkulukuta moyo kapena kuti president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika alakhala pansi ndikuunikira nkuona kuti dziko lathuli mkulu yuyu pa unduna umene nampatsawa angokhala ndithu ndi wabwino ndimpasenso unduna wina uti mulande kapena kuti tikukhansuliretu kumalawi kuno lisakhale nawo ya fuka pano patilibenso Minister of State. So izakuti anadzichoseratu zimenezozo one time. Ndi pamene anapatsano Minister of Natural Resources. Kumene kuchako ndi naona ndithu iyayi anayamba bwino. Agangata kumene muliko ngati mukunimvera, ngati mukuona muchimve ndithu mtima makuti ayi munayamba bwino ndithu munabweretsa project yodzala mitengo pano ndithu project imeneyo ili nkati ndipo ikuyenda. Apanso tikuona kuti ayi Professor Arthur Peter Mutharika anachiona chabwino kuti akuchotsenipo koma mupite ku zamasewero ampira ndi zina zachikhalidwe Minister of Sports. Kumene kuku ndikhulupira kuti mugwirakonso ntchito bwino. Ndikhulupira kuti mmene munayambira ndithu ku natural resource uja ukunso mwina mukhoza panga chimodzimodzi ndikuziyamba bwino zomwe zikhoza kutukula ndithu masewero athu osiyanasiyana, chikhalidwe chathu chosiyanasiyana kuchokera nsanje tuchitipa. Komano ndikufuna ndilankhule izi, mukakhalano pa unduna umenewo musaganize kuti unduna umene umagwira ntchito ndi football netball yokha basi, chifukwa kwambiri ndiye timaziona zimenezozo. Tikakamba za culture mukudziwa kuti zambiri sports ndi ambiri kumalawi kunoko aliko ndithu achinyamata ori akhoza kumasewera nawo volleyball, ori akhoza kumasewera ndithu basketball, mpaka namakasewera ndi maiko ena aliko ndithu kunoko. Tikamakamba ndithu nkhani ya kachayi kumaonanso kuti kuli maluso ena ake amene akusamirako kuchikhalidweko. Anthu ngati amene amafunika kuti mudziwaganizirako kumaona kuti ayi awa akugwira ntchito ndithu yoti ikhoza kuthandizira. Mukumbukire ichi kuti pamene tingakwanise kutulusa achinyamata ochuluka amene ali ndi luso losiyanasiyana, ndiye kuti tikhoza kubwerera kutolera forex yochuluka kuchokera maiko anzathu makamaka maiko azo. Tikhoza kutolera forex koma zonse zitengerano inuyo anduna amene muli agawo limene lili mupanga bwanji, mugwira bwanji ntchito. So amalawi ayembekezera kuona ndithu mmene mungagwirire ntchito, ndipo anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana maso akhala pa inu kuti mugwira bwanji ntchito. Oyimba nthawi zambiri iso amasalidwa kwambiri, koma kutakhala kuti oyimba mukumapasa mpata kumatenga serious, mapasa zochita zolongosoka zija, tikhoza kuwatukula ndithu enawa.
chifukwa tinawo oyimba ochuluka koma amasowekera support. Nde kumeneko kwa Gangata ndi udindo wanu kuonetsetsa kuti mbali imene ntchito ikugwirika bwino. Nkhani ina timakamba pano kuti iyayi dziko lathu lino la Malawi ndi dziko lokhalo limene ili ndi history yoti a president ndi ma vice yawo adzikhulanakhulanana. Mapeza kuti 5 years ija sinathe koma anthu akhulana kale. Chisanzo choyamba nde tili ndi Dr. Bakiri Muluzi. Dr. Bakiri Muluzi ni munthu woyambirira amene anakhulana ndi vice wake makamaka a teremu yawo yachiwiri. Dr. Bakiri Muluzi amenewo. Kenako kwasabweranso bingu wa Mutharika wazakhala ni mayi Joyce Banda, teremu yawo yachiwiri anakhulananso. Kenako kwasabwerano Joyce Banda yemweyo vice wake nditu mu 2 years yeniyeni anakhulana naye. Kenako tabwerano ndi Professor Arthur Peter Mutharika, pezeka kuti anakhulananso, anakhulana nditu teremu yawo yoyamba. Anakhulana ndi Mademo Saulos Chilima mzimu wawo use mtendere. Ndikusabwerano uyu Chikangawa Chakwera, nayenso Chakwera anakhulananso ndithu mpaka anafika pomangisana. Komano munthu woyambirira kuti kumangisana ndi vice president wake, munthu woyambirira amene amangisanapo ndi vice president wake ndi mayi Joyce Banda. Mayi Joyce Banda amangisapo vice president wako. So Achakweranso ndithu anamumangisa. Atangoyamba kukhulana basi ayamba kokazi nkhani zosadziwika bwino mpaka na munthu kumangidwa. So apa tili ndi mkulukuta moyo ndi mayi Chenasa. Tikuonanso ndithu zinthu zimene zikuchitika. Zomwe zili zodabwitsa kuti zonsezi zikuchitika chifukwa chani. Ndi pano sitikudziwa kuti muofesi mwawo awaganizira bwanji, mapulani awasanja bwanji. Ine ndimwere madzi mene tikupita ku break koma tibweranso. Khalani pomwepo muli ndine Club Shinta Building Pera Africa lero pa 30 January 2026. Tibweranso. Club Junta, building better Africa.